Saluton, Saluton. mi estas denove kun Vanege kaj ni trovis novan aferon, kiun ni volas montri al vi. Yes, do mi kaj Vincent nun volas viziti la aferon kiu troviĝas ĉi tie. De mia luata domo vi ne povas vidi ĝin, sed ni alproksimiĝos al vi por ke vi povu. Yes, bone. Voyez. Donc, 5 000, Yes. Vincent? Yes. Ok. Bonne. Ouais. Tu vois? Ok. Bonne, mais ça semble bloquita. Ok, le sec woman. Anstatawe. Vas-y. Quel l'aspectant est pour Vas-y? Bien, belan corpon. Nous. Oh, La yen, belle. voyou. La belle. Belan novan chevalon. Malantaŭan flankon de mia. Yes, mia nova ĉevalo. Yes. Antaŭ la registrado ni trovis ĉevalon por Vincent. Yes, do nun vi ne Ne do elektis devas. la plej bonan vojon. Pardonon pro tio. Sed nun vi povas. Nu, antaŭe vi povis pli bone jam vidi. Almenaŭ miaj spektantoj. La novan aferon kiun ni trovis. Kio estas. Okay, se mi povas alproksimiĝi. Do jen, estas grandega arbo. Yes. Ĉu vi trovis vojon por alproksimiĝi? Ĉar estas multege da arboj ĉi tie. Yes, ancora facte ne. Oh yes, kai antaŭe kiam ni estis ĉi tie, estis kvar kavaliroj skeletaj post fulmo, do mi esperas ke ni ne retrovos ilin. Estas tro da arboj por mi. Yes, eble estas pli facile alproksimiĝi sen ĉevaloj. Ĉiuokaze, jen la malsupra parto de la grandega urbo. Mi ne scias, ĉu estas vojo por iri supren. Oh, tiu loko bezonas torĉojn, ĉu ne? Oni povas vidi nenion. prave. Ok, mi lasos mian ĉevalon ĉi tie. Mi provos Oh, iri kie vi sen. estas? Mi Oh! timas ke vi perdos la ĉevalon se vi faras tion tie. Oh, ĉu vere? Oh, au. Ok, do ja estas skeleto ĉi tie. Oh, ve, ili estas ĉi tie. Kaj mi ne havas bonajn armilojn. Oh. Ok, mi simple foriru. Iomete. Ok. Oh, jen, tiu loko ŝajnas sufiĉe Malfacile. bona. Ĉu ni lasu nian ĉevalon ĉi tie? Ne, estas sablo. Jen, oni faru etan vojon. Ok. Jen. Mi sekvu vin. Et tie, oni ne perdos nian ĉevalojn. Ĉar se oni lasas nian ĉevalojn en la arbaro, oni facile perdos ilin. La via estas nomita, ĉu ne? Nomita. Mia havas 4 vivojn pli ol la... Vi certas ke vi havas la vian. Mi preskaŭ. No, eble ne. Do, fakte, mi kredas ke la mia estas tiun kiu havas 4 vivoj, mi kredas. Nu, ni povos kontroli per la videoj, Ok, sed jes, tio bone. ne gravas. Ok, do ni lasos ilin tie. Do, kompreneble, tiu arbo ne estas natura, ĉu ne? No, mi pensas ke ne, krom se la ludo ŝanĝis pli ol mi pensis. Mi pensas ke ĝi ne aperus, ĉar tiu loko verŝajne estus vizitita antaŭ ol la nova Oh, versio. prave, kaj nur la novaj landoj kaj terenoj estas Ho ve, estu anstataŭ. atenta, estas en la skeleton. Yes. Mi Okay. temas tuŝi. Oh, okay, do. Aspektas iom stranga por mi, ĉar por mi la skeleto estas en alia loko. Ho ve, mi preskaŭ mortos. Facile vide blai. Mi manĝu. Estas. Estas fini mortis. Au, Hey! ok, nun mi jam Hey! mortis. Oh, vi Just mortigis min. aperis apud... Yes, pardonon, tio, verŝe, mi Oh volis helpi, ven! sed. Mi brulos! Oh. Rapidu! Ok.
Kie mi estas? Oh, mi estas en via... Oh, yes, char mi dormis tie. Ok, mi revenos. Oh, mortis! Do, anstata o simple montrado de la arvo estas vera aventuro, nu. Aventuro, nun. Aventuro. Tio casi, char mi forgesis remeti mian equipage on post la baneo. Oh, yes, anca mi. Ok. mi ec ne rimarcis tion, ancora. Ok. Jen kiel ni mortis. Nun mi povas repro... Ču vi havis multe da aferoi? Nun mi havis multe da sablo, kai kelkai alia aferoi, sed ne tio multe. Almena la selo ancora estis en sur mia cevalo. Sa se ta problemo, char mi ne povas vidi la skeleton ki utrovidja sur la cevalo. Yes, anca tio estis tiel por mi. Do, kiel mi ancora antaue vidis nur via cevalo, kai vi estis flosanta en alia loco. Ok. Jen dangero. Saluton. Oh. Ciu yes. Malanta vi estas nu. Eble estas. Vi estas. Hm? Es ciu ci tio estas. Vi povas repreni vien aferoin. Fakti mi pas comprenis nenion, char mia inventaro estis plena. Bone. Ok, forfuju, mi timas mortigi vin. Okay. Mi zorgos pri li, mi sa sufiĉe forta. Kaj bonvolu ne iri apud mi. Prave. Mi volas tuj morta. Saluton, skeleto. Ok, bone. Mi estas morta, bone. Ancora estas unu tie, kie mi regalas. Estas stranga, ĉar mi ne povas ataki lin. Okay. Do, verŝajne estas problemo. Cimo, yes. Aŭ io tia. Ok. Mi ne zorgu pri li. Bone. ok. Mi havas preskaŭ miajn aferojn. Do, bone. Do, ni provu denove trovi vojon? Aŭ ĉu ni havas... Ah, yes, jen vojo, fakte. Ah, ĉu vi? Estas vojo. Oh, yes, nu, almenaŭ iomete. Oh, mi ne plu havas torĉojn, do. Oh, momenton, mi devas doni al vi iom da torĉojn. Ok. Ah, dankon. Nu, ne vere estas vojo, ĉu tamen? Ĉar... Vera. Sed ja estas io tie kesto kaj meti ejo. No, eble. Do tio tute ne estas natura. Ha, diras privata, Achtung Panzer. Privata? Ah, jes, sed tio estas protektilo sur la kesto. Ok, do mi ne povas... Oh, sed ankaŭ estas pordo ĉi tie. Do ni povas eniri la arbon. Ah, yes. Eble tio estas normala vojo, ĉar. Yes. Wow, tio pensigas al mi pri Legend of Zelda. Pri kio? Legend of Zelda. Oh, ok. La unua monstrejo. Ah, yes. Mi pensas ke mi konas tion. Ne scias ĉu ni rajtas meti torĉojn. Yes. Mas ke tio... Nu, ni povas poste demandi, ĉar Achtung ja estas en rete. Sed li estas for de klavaro nun. Ah, ok. Wow. Ups. Oh. Mi ne povas bone grimpi. Non. Ne gravas. Ĉu jam estas la supraĵo? Ne, ankoraŭ. Mi povas vidi la lumon de tie. Yes. Kaj nun... Ĉu tio estas nova afero ĉi tie? Wow. Ankoraŭ ne. Ankoraŭ estas... Nu, vi povas eliri ĉi tie, kaj... Jen. Ankoraŭ estas multe pli alta loko tie. Ah. Mi ne volas fali de tie. Yes, mi ne volas denove morti. Hey, estas multege da floroj ĉi tie. Tie sur la monto? Jam vizitis tiun lokon. Oh, vi povas vidi tiel for ancora. Yes, kaj oni povas vidi linion de lumo. Do, mi ne scias ĉu oni jam vizitis tiun lokon. Se ne, oni povas fari tion. Mi ne memoras vidi tiun laf fluon. Ankaŭ mi ne sed liveron de lafo. Do eble ni povus viziti tion en la posta epizodo. Yes, bone.
Do ancora oni vizitu dum kelkaj minutoj tiun arbon, ĉar ni ankoraŭ ne estis en tiu dua parto. Prave, prave, do, eble estas vojo ĉi tie, ie, ŝajne ne. Oh, ne, mi Eble estas... preferas trovi vojon en la arbo. Yes, tu... Ekstere estas tro danĝere. Prave, tu estis alia vojo ene? Ie? Nu, Ah, verŝajne tiam. devas esti, ĉar kiel Artung aŭ mi ne scias kiu faris ĝin, faris ĝin. Oops. Sed Prave. kie estas la vojo? Vi retrovis la vojon. Mi... la enirejon? Yes. Yes, oh, momenton, mi aliros denove. Oh, mi volas fini viajn kurojn. Momenton. Ah, ok, kun la automata saltado, tio estas vere danĝere. Prave. Jen la enirejo. Vere danĝere. Se nun ni devas trovi la alian... No, ups, au, vojon al la alia... Oh, estas alia altega ŝtupareto, aŭ ŝtupetaro, je la Yes. alia flanko de la arbo. Tu Do, vas salti, estas akvo. prave. Tu estas de kio ni venas, yes. Yes, ĉu vi trovis miajn karotojn? Mi ne bezonas ilin nun, sed... Verŝajne, yes, ŝajnas ke mi prenis ilin. Ok, ne gravas, mi ancora ne malsatmortas. Estas tiom mallume. Yes. Mi esperas ke skeleto ne falu sur min. Ok, Oh, do. tio estas alta. Ok, wow. No, denove privata. Questo? Ĉu vi estas ĉi tie? Yes, ĉu mi grimpas aŭ ne? Ne, Ne ne tias. aspektas tiel al mi. Oh, sed mi ne povas vidi ke estas ŝuparo. Iom pli dekstre ol Oh, tie. yes, tial. Ĉu vi... Al mi ne, yes, nun mi povas. Ok, bone. Do, estas eta ĉambro ĉi tie kun folioj kaj alia privata kesto. Kaj ni povas grimpi iom pli, sed unue... Oh, ok. Nu, nu, mi ne volis, fakte. Do, jen. Do, Arkun Panzer fakte faras tion. Yes, ŝajnas tiel, ĉu ne? Ĝi Tio estas surprizo. estas... Mi esperas ke li finis tion. Ĉar eble li volis ke iu finus tiun lokon antaŭ ol viziti ĝin, sed mi ne povas esti certa pri tio. Ne, eble almenaŭ ni povas demandi ĉu ni alŝutos la videon antaŭ al li finis aŭ ne. Sed fakte alŝutos la videon post 2 semajnoj. Oh, ok, do verŝajne ne gravas. Nu, eble post 2 semajnoj li volos fari ion do. Ok. Fakte, 2 semajnoj mi ne certas, ĉar normale mi faras videon pri Minecraft, unu video ĉiu semajne. Sed nun, eble mi povos fari tion pli ofte. La problemo estas kiom da aferoj restas por filmi. Mi ne povas fari, se mi faras 10 videojn, post tio ne estos sufiĉe da aferoj por filmi, kaj dum unu monato mi ne filmos, kaj tio ne estas bona ideo. Prave, estas pli bone filmi regule. Yes, do pro tio, eĉ se mi jam registris, mi devas atendi kelkajn semajnojn. Prave, ok. Sed ne gravas, vi povas simple alŝuti ilin tiel, anstataŭ registri ilin tiel. Yes. Ok, mi Okay, kredas ke yes. mi estas je la supro. Mi grimpis plu, kaj Yes. nun mi estas sur la folioj. Mi estas sur la ringo. Pues c'est un musée, on y pourra se vite. Bon. Kion? Mi juste atingis la neige nivelon. Oh, yes. Oh, wow. Jen bel aspecta... nu. Bela aspecto, facte. Oh,
Metalia ringo. Mi pensas ke mi ĵus vidis la arboj. Sur la arbo estas aliaj arboj. Ah, ĉu vere? Fakte. Do Artung aldonis teron kaj. Oh jes. Sur la tero estas aliaj arboj kaj sur la arboj estas aliaj arboj. Kaj tiel mi kreas arburbon. Jes. Do tio ĉi estas estis senfina. Mi komencis studi al Minecraft la limo de alteco estis pli malalta. Jes. Ĉu ankoraŭ estas limo? Verŝajne ja, ĉu ne? Sed nur pli altan. Pli alta. Yes. Mi credas ke mi atingis la pinton. Ah, kie vi estas? Do jes, mi estas je la plej alta loko. Ah, jes. Jes, mi eĉ ne povas meti aferon. Ah, saluton. Okay, do. Mi ne povas meti aferon sur la teron. Ĉu vi povas? Ah, yes, mi ne povas, ankoraŭ estas la loko. Ancora povas, iamete. Jen, mi metis kelkajn sablerojn. Mi ne scias, ĉu mi devus lasi tiun torĉon, tio ne aspektas nature. Okay, wow. Bone, tio estas la fino de la mondo. Mi atingis la plej, la pinton. Tio estas monto... Po arbaro. Mi scias kiel nomi tiun lokon. Wow, kaj oni povas vidi tre for de ĉi tie. Jes, sed mi ne vere pro la neĝo, sed oh jes, de tie oni povas vidi la tio apartenas al momenton, mi ankoraŭ ne povas tute vidi. Mi avis. Ni povas tuj salti sur la akvon. Oh wow. Tu estas. Ne faru tion, tio estas tro danĝera. Mi jam mortis en fa momento. Jes, ŝajnas ke la akvo ne estas sufiĉe proksime. Eble tiu. De tie mi pensus ke jes, sed ne pro vi. Ne, vi tiam rapidiĝas multe pli vertikale ol horizontale. Yes. Do tie oni povas vidi la domo de Lord McFerrin kaj alia dometo kiun mi vizitis. Do bone, mi pensas ke mi altigos la videon ĉi tie, mi sufiĉe registris. Yes, bone. Do dankon por kunregistri de nove. Yes, estas plezuro por mi paroli fari videon kun vi, Vincent. Dankon. Kaj dankon al la spektantoj. Yes, kompreneble. Kaj ne forgesu komentu, ŝatu kaj diskonigu la videon, abonu mian kanalon kaj abonu la kanalon de Vincent, kiun mi aldonos en la preskribo. Bone, dankon. Peace. Peace.